Ирон дӕн ӕз, ӕз дзурдзынӕн иронау, зынаргъ мын у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕйдары хсӕв нын рухс уыдзӕнис бонау, ирон ӕвзаг, ирон фӕрнӕй у дзаг. Уалдзӕг нӕм фарны къах куы рбавӕры, уӕд Ирыстоны дзыллӕтӕ фынддӕсӕм майы кадджын уавӕры банысан кӕнынц ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Абон ӕппӕт ирон адӕм ирон ӕвзагӕн табугӕнджытӕ нысан кӕнынц нӕ мадӕлон ӕвзаджы бон. Ӕвзаг Уартӕ ма нӕ фыдӕлтӕ-фыдӕлтӕ скъифтӕ-сӕрмӕттӕ Уӕрӕсейы Хуссар быдырты куы цардысты ӕмӕ стӕй Цӕгат Кавказы быдырты та алантӕ куы цардысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ мах нӕ ӕвзагӕн йӕ бындур агурӕм. Ӕмӕ Абайты Васойӕн кӕм ис, уым рухс цырӕгътӕй разы судзӕд, уый иттӕг стыр куыст бакодта ӕмӕ сӕ фӕтымбыл кодта, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ загъта, скъифты ӕвзаг кӕй у ирӕттӕн сӕ фыдӕлты ӕвзаг, зӕгъгӕ. Махӕн уыдон хъахъхъӕнинаг сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаг йӕ стырдӕр къахдзӕф акодта ӕртынӕм азты ӕмӕ сӕ ныццагътой. Дыккаг уыди фӕндзайӕм азты, уыдон дӕр та ӕрцахстой. Ӕртыккаг уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ куы райрӕзтис ӕвзаг, дыккаг этап уый уыди ӕхсайӕм азты, ӕмӕ та уым дӕр ныхъхъавыдысты дӕлӕ нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ сӕ ныхас нӕ, фӕлӕ сархайда кӕнын. Ӕмӕ та ӕрбарвыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ ног программӕтӕ ӕмӕ диссӕгтӕ, ӕмбисӕндтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм растадысты. Фӕсивӕд афтӕ стыр тохы бахызтысты ӕрмадзырдӕй. Уый уыди адӕмон ныхас, уый фӕстӕ та фыццаг ӕрсидты депутаттӕ ӕмӕ ахӕм стыр тохы бахызтысты уыдон ӕмӕ нал авӕрстой сӕ цардыл. Алчидӕр ӕй хъуамӕ зона, майы фынддӕсӕм бон цӕмӕн ӕрцыд ӕвзӕрст. Ацы бон нӕ адӕмы историйы у иуыл ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу. 1799 азы фынддӕсӕм майы мыхуыры рацыд Хетӕгкаты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ чиныг Ирон фӕндыр, кӕцы ссис нӕ адӕмӕн фӕндагамонӕг стъалы. Уымӕ гӕсгӕ уыцы бон 2003 азӕй фӕстӕмӕ нысангонд цӕуы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бон адӕм бацӕуынц Дзӕуджыхъӕуы ирон аргъуаны кӕртмӕ, Къостайы ингӕны уӕлхъусмӕ. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты дидинтӕ бахӕссынц йӕ цыртыты размӕ. Дӕ мад ӕмӕ дӕ дӕ фыд цы взагыл хъомыл кодтой, авдӕнмӕ дын алулай цы взагыл зарыдысты, нӕ рагфыдӕлтӕ сӕ туг цы взаджы тыххӕй ныккалдтой, уый ӕндӕр ӕвзагыл баивын тыхми у. Ирон ӕвзагыл нывӕндӕм нӕ рӕсугъд аив зарджытӕ, ирон ӕвзагыл цин кӕнӕм нӕ ноггуырдтыл, хуримӕ дӕр иронау дзурӕм. Макуы раппӕлӕд йӕхицӕй, йе взагыл йӕхи чи тигъ кӕны, уӕлӕхохыл чи кӕны, чи нӕ архайы йӕ размӕдзыдыл. Ирон ӕвзагыл фыст ӕрцыд бирӕ алыхуызон литературон хӕзнатӕ. Ныууадзут нӕ. Нӕхи бар нӕ ныууадзут. Ирӕттӕ стӕм. Мах равзӕрста нӕ дуг. Сыстытау нын нӕ уӕздан туг ныуазут, ӕвзӕр куыйтау ныл сусӕгӕй хӕцут. Фӕлтӕрд стӕм мах карз тохы быдыры, нӕ уӕнгтӕ сты куырдалагоны сӕрст, сыгъдӕг буармӕ чъизи сыст нӕ быры, нӕ йӕм хъары гӕбӕр газӕй хӕст. Нӕ риуы нын куы ныссагътат уӕ ныхтӕ, нӕ игӕр нын Амранау хӕрут, нӕ туджы нын куы сывдылдтат уӕ дзыхтӕ, йӕ кӕрдихтӕ йын физонӕг кӕнут. Ӕви ӕнхъӕлут, нал нын ис Уырызмӕг, кӕнӕ Сосланыл Тары фырт фӕтых, ӕскодта Нарты бӕстӕйыл фыд-зымӕг. Балсӕджы цалх нӕм сарӕзта йӕ ных. Гуымирытӕ, уӕ цыбыр зонд уӕ сайы, фыдӕлты гӕнах махӕн у Кавказ, Сӕнайы хохыл рагон цъити тайы, уый бады уым нӕ мастисӕг Батрадз. Йӕ хъус бӕрзондӕй Нарты хъазтмӕ дары, рӕвдаугӕ ныл уый ахӕссы йӕ цӕст, Ацӕмӕз нын зӕрин уадындзыл зары, йӕ цагъдмӕ симы Зилахары фӕз. Фӕлӕ, хъыгагӕн, не хсӕн ис сырдонтӕ, йӕхи дурӕй куы фехӕлы мӕсыг. Ӕскуынӕгой уӕйгӕнӕгӕн йӕ бонтӕ, йӕ адӕмӕн кӕй дзых хӕссы цӕссыг. Сырдоны дзыхӕй мах куы кӕнӕм дихтӕ, о бахус уа фыдгӕнӕджы ӕвзаг, нӕ арӕнтыл нӕхӕдӕг садзӕм мигътӕ ӕмӕ ныл худы иуварсӕй ӕзнаг, фӕлӕ нӕм ис дзерассӕтӕ. Айдӕр, Сатана та нӕ зондамонӕг мад, ныййардзысты та амӕй-ай хъайтардӕр, кӕцытӕ Ирӕн араздзысты кад. Ныууадзут нӕ. Нӕхи бар нӕ ныууадзут, нӕртон лӕгӕн, нӕртон лӕппутӕ гуыры, нӕ сыгъдӕг туг нын дойныйӕн ныуазут, фӕлӕ фӕбаддзӕн искуы бон уӕ хъуыры. Куыст фӕцис проект «Дзырд нӕ телеуынынады эфиры». Проекты организатортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Гри. Хайад дзы райстой 30 сабийӕ фылдӕр. Дзырды стыр ахъаз фӕцис ирон ӕвзаг парахат ӕмӕ популяризаци кӕнынӕн. Ӕз фӕстаг поэт куы уон, поэттӕ мӕ фӕстӕ куы нӕуал уа, Ирыстоны хӕхтыл сау туг куы ныууара, ӕз мӕрдтӕм дӕр куы нӕ хъусон, иронау Къостайы сидтохмӕ, иронау Отеллойы богътӕ. Ме взаг, зӕгъ-ма мын, Куыд уон ӕз ӕнӕ дӕу зӕрдӕвидар? Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ме взаг, ӕз ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон. Ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн, ӕнӕ хӕдзар искӕйон. Телеуынынад аразы стыр проекттӕ тынг. Ӕмӕ уыцы проекттӕ кӕд нӕ рӕдину 15 дӕр цӕуынц. Мӕ кӕм заргӕ кодтой, кӕм хъайтарты тыххӕй дзырдтой, кӕм кафгӕ дӕр кодтой. Мӕ фӕстаг азты та ацыдис дзырдыл куыст. Ирон дзырдыл куыст. Уый егъау куыст у тынг. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн ӕз афтӕ, чидӕриддӕр уыцы фӕсивӕдимӕ кусы, махӕн нӕ фӕсивӕд ницы уынынц, мӕ уырдӕм сӕхи ппарынц. Ӕмӕ чидӕриддӕр уыдонимӕ бакуыста ӕмӕ кусы мӕ ноджыдӕр кусдзӕни, уыдонӕн стыр цӕрӕнбон ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ уӕд сӕ царды. Мӕнӕ ӕрӕджы 13-ӕм май 13-ӕм боны цыдис ӕртытӕ, уый мӕнӕ ног рауагъд уыди мӕнӕ, ӕмӕ мӕнӕн стыр зын уыди, уый фӕсивӕд иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой сӕхи, чи сӕ цӕттӕ кодта сӕхӕдӕг дӕр мӕ семӕ чи куыста, уыдон дӕр. Ӕмӕ мӕн иттӕг ӕхсызгон уыди, афтӕ сӕрӕн цыд ракодтой, сӕрӕн ныхас фӕкодтой. Цалынмӕ адӕймаг нӕ фесафа йе взаг, уӕдмӕ йӕ фарн цӕры, йӕхи ӕцӕг ирон чи хоны, йе взаг стыр хӕзнайыл чи нымайы, йӕ сыгъдӕгдзинадыл ын чи тох кӕны, уыдон сты Ирыстоны хӕрзгӕнджытӕ. Алкӕйдӕр мадӕлон ӕвзаджы хорзӕх уӕд. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ Ирыстоны ӕнусбонтӕм мадӕлон ӕвзаг мыртӕ зӕлой. Адӕм раздӕхой сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, уарзой йӕ, ахуыр ӕй кӕной ӕмӕ йыл дзурой. Абайты Васойӕн йӕ рӕстӕджы куы бафарстой иу ахуыргӕнджыты къорд, зӕгъгӕ, цы хъӕуы, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ мадӕлон ӕвзаг дзурой, уӕд уый загъта бынтон хуымӕтӕджы ныхӕстӕ ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ницы, зӕгъгӕ, ӕрмӕст ыл хъӕуы дзурын хӕдзары бинонты хсӕн. Ӕмӕ Афтӕ куы уӕд алы сывӕллон дӕр дзурдзӕн йӕ мадӕлон ӕвзагыл, уымӕн ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг уымӕн у, ӕмӕ мады хъӕлӕсӕй уарзы сывӕллон, мады дзыхӕй йӕ хъусы, ӕмӕ ныййарджытӕ хъуамӕ сӕ хъус ӕрдарой, ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг цы бауарзын кӕной сӕ сывӕллӕттӕн, хӕуцамоны Стыр Хуыцауы цӕст бауарзӕд. Цытджын Къоста фидар бындур кӕмӕн сӕвӕрдта, уыцы ӕвзаг ӕмӕ литературӕ никуы фесӕфдзысты. Стыр уӕззау фӕндӕгтыл бахъуыд рацӕуын нӕ адӕмы. Бирӕ знӕгтӕ архайдтой, цӕмӕй скуынӕг кӕной нӕ наци ӕмӕ фесӕфа нӕ фыдӕлты взаг. Цы стыр хъару ӕмӕ тых разынд нӕ фыдӕлтӕм, цы хуыцӕуттӕ сын ӕххуыс кодтой, куыд бацис сӕ бон бирӕнымӕц знӕгты ныхмӕ слӕууын ӕмӕ се взаг бахъахъхъӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, 100 000 нӕ, фӕлӕ минӕй 500-ы онг уӕддӕр фӕхъуыди махӕн нӕ фӕсивӕдӕй, нӕ нӕлгоймӕгтӕй. Ӕмӕ уыдон ерын сты уӕларвы, сӕ удтӕ уӕларвы сты, уырдыгӕй уыцы стъолытӕ махмӕ дзыназынц. Мах цы бӕстӕйы тыххӕй хатыр, цы фыдыбӕстӕйы тыххӕй радтам нӕхи, нӕ цард, не взонг цард, ӕмӕ цы взаджы тыххӕй, хӕй бахъахъхъӕнут. Мӕн иттӕг афтӕ куыдӕй зӕгъон, нӕ мӕ фӕнды, чи зоны йӕ зӕгъӕн, фӕлӕ уыдӕттыл адӕймаг куы ахъуыды кӕны мӕ уыцы уавӕртыл, нӕ, уӕд абон ирон ӕвзаг йӕ бынаты нӕй. Нӕй уый тыххӕй, ӕмӕ кӕйдӕр нӕ фӕнды, ӕмӕ бацамона, амонгӕ кӕнӕм, амонгӕ кӕнынц, фӕлӕ цард ӕмӕ дуг цавӕрдӕр хӕццӕ систы, ӕмӕ нал ахсӕм мах нӕ хъуыды бынтондӕр. Мах сӕрбӕрзонд стӕм, не стырдӕр хӕзна бахъахъхъӕныны фӕндагыл йӕ цард чи снывонд кодта, нӕ фысджытӕ, поэттӕ. Ахуыргонд адӕм. Мӕгуыр куыд схоны йӕхи уыцы адӕймаг Къоста ӕмӕ Уасо кӕмӕн ис, Аксо ӕмӕ Секъа, Галуанты Люда ӕмӕ Джыккайты Шамил, Джусойты кадджын ӕфсымӕртӕ Нафи ӕмӕ Таймураз, стӕй ма бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр Иры хӕрзгӕнджытӕ. Мӕлӕтмӕ нӕй фӕстӕмӕ дзурӕн. Зӕххон лӕгимӕ нӕу лымӕн, уӕддӕр дзы иунӕг хорзӕх курын, ӕмгъуыдӕй раздӕр айсӕт мӕн, цӕмӕй куы цӕуа Ирыл исты, куы хъӕуа удуӕлдай ӕхсар, уӕд мын уа а зӕхмӕ фӕдисы мӕрдтӕй ӕрыздӕхыны бар. Уыд мӕ царды ӕппӕт дӕр хуымӕтӕг. Уӕрстон ногдзыд пысыра цӕххимӕ, уӕлвӕз цӕндты сӕрӕй къуымӕллӕг ӕз бӕгӕныйӕн хастон нӕхимӕ. Изӕр хъарм галты астӕу бадтӕн, нӕ урссӕнг бӕрзрухсмӕ кӕрты, уӕд мӕ хъуыды нӕ карста, адӕм дих кӕй сты сӕрыгӕстыл, мӕрдтыл. Уарзтон уарыны хуримӕ найын, Нозтон мӕймӕ хсыр мӕ худӕй, ӕз ӕппындӕр нӕ зыдтон, сайын лӕг кӕй зоны ӕрмӕстдӕр йӕ уды. Не взаг у хъӕзныг, рӕсугъд ӕмӕ ацы бӕрӕгбон у мадӕлон ӕвзаджы рӕсугъд зӕлтӕм байхъусыны ноджы иу ӕфсон. Нӕ хӕс та у ног рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ ӕвзагмӕ уарзондзинад фӕтыхджындӕр кӕнын, цӕмӕй нӕ сабитӕ ирон ӕвзаг сӕ мады ӕхсыримӕ банкъарой фыццаг авдӕны зарджытӕ ӕмӕ ирон аргъӕуттимӕ. Кӕд ӕмӕ нырма бирӕ хъӕуы саразын, цӕмӕй не взагӕн йӕ уавӕр ноджы фӕхуыздӕр кӕнӕм, уӕддӕр нӕ бон у ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны сабиты рӕвдауӕндӕтты дӕр ӕмӕ скъолаты дӕр арӕзт бирӕ цӕуы ӕвзаджы бындур ноджы фӕфидардӕр кӕныны нысанӕн. Мӕ кӕстӕр лӕппуйӕн фондз сывӕллоны Зӕгъӕлыхъӕуы. Ӕмӕ иронау мидӕмӕ ӕмбарынц хӕдзӕрттӕм иуылдӕр иронау дзурынц, фӕлӕ та детсад ахуыр кӕнынц уырыссагау. Мӕ мӕнӕ мах поблагодарить хъӕуы, мах сӕ фидардӕр адӕм стӕм. Нӕ детсадты дзурын так ахуыр кӕнынц иронау. Мӕ стыр бузныг сын уыдонӕн. Ӕз иуылдӕр иронау дзурын, мӕ иронау дзурдзӕн алы хатт дӕр, ерискӕнӕн нӕ зонын. Уӕ кӕстӕртӕ цы взагыл дзурынц? Кӕстӕртӕ дӕр иронау. Нӕ кадджын фыдӕлтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъахъхъӕдтой нӕ культурон бындур, нӕ хӕзна, не стырдӕр хъӕздыгдзинад, не взаг. Ирон ӕвзаг арфӕйаг уӕд ӕмӕ цӕрӕт ӕнустӕм. ЮНЕСКО бахаста ирон ӕвзаг, сӕфты къахыл цы взӕгтӕ лӕууы, уыдоны рӕнхъмӕ. Йӕ хъысмӕт ӕрмӕстдӕр у нӕхицӕй аразгӕ ӕмӕ нӕ къухы бафтӕд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Чысыл раздӕр нын проект Дзырды финалист цы ӕмдзӕвгӕ бакаст, уымӕн сфӕлхат кӕндзыстӕм йӕ фӕстаг рӕнхъытӕ. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг, дӕ зӕронд мад у алцы зӕххы къори, ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕт ызнаг, дӕуимӕ сӕфы дунейы истори. Нӕ уарзон ирон ӕвзагӕн абон у йӕ бӕрӕгбон, ӕмӕ чидӕриддӕр дзуры иронау, чидӕриддӕр хъуыды кӕны иронау, кӕсы ӕмӕ фыссы иронау, зоны нӕ кадджын фыдӕлты ӕмӕ нӕ истори, уыдоны иуылдӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд.